Сеҥыше-влакын лӱмышт пале. Метр телерадиокомпаний «Ме шарнена, ме кугешнена» конкурсым иктешлен. Видеоролик ден аудиосерыш-влак, чылаже 100 наре паша пурен. Сай пашам ойыраш куштылгыжак лийын огыл. Сеҥыше-влакым 15 майыште палемденыт. Кӧмыт нуно улыт? Вашмут сюжетыште. Почеламут, муро, куштымаш, сценка. Тений Марий Эл телерадиокомпанийын увертарыме «Ме шарнена, ме кугешнена» акцийыш ятыр паша пурен. Акций эше ик гана пеҥгыдемден: усталыклан чынжымак уке мучаш. Паша-влак тӱрлӧ шӧрынан лийыныт. Садланак жюрилан ойыраш моткоч чот неле лийын. Тыгодымак эн ончычынак мом шотышко налме? Ну, кузе айдеме, еҥ тиде конкурсышто шкенжым ончыкта, темыжым палемден кодаш кӱлеш, но тема дене пырля эше ала-могай вот тыгай шке шотан шымлымашат коеш, мутлан, сеҥышын пашаштыже. Мемнан конкурсышто каласаш кӱлеш, вот кажныжат шке пашажым моткоч чот кӱлын шуктен, но ме жюри еҥ семын эн ойыртемалтшыжым палемден улына. Теве нуно «Ме шарнена, ме кугешнена» республик кӱкшытан кумшо конкурсын сеҥышыже-влак. Жюри нуным икмыняр номинаций дене аклен. Лу ияш марте ийготан-влак коклаште Настя Фадеева сеҥен, ӱдыр вальсым куштен. 11 гыч 16 ияш марте тӱшкаште Йошкар-Оласе кокымшо номеран школын тунемшыже Эвелина Антропова ойыртемалтын. Пуля ден снарядше йыр шӱшкат, пудештыт, куп воктен чодыраште кредалеш отряд. Эвелина Макс Майнын «Комсомолка Оля» почеламутшым йоҥгалтарен. Почеламут ӱдырлан «Ме шарнена, ме кугешнена» акцийыште сеҥымашым конден. Тыгай конкурсышто икымше гана огыл, уже кумшо класс гычын коштам. Эре мыйын икымше да кумшо вер-влак улыт. Кунам тиде конкурслан ямдылалтын улна, почеламутым ямдылен улна Макс Майнын юбилейжылан. Тунам тоже лудынам ыле. А вара, кунам патриотический уже тиде конкурс тӱҥалын, мемна тоже тыгай решенийышке толна, то, что колташ кӱлеш манын. Тыште звонитлышт, каласышт, что ӱжыт. Тольым. 15 ияш деч кугурак-влак коклаште Аделина Насыбуллина ойыртемалтын. Тудо мурым кид дене ончыктен умылтарен. А профессионал могырым кудымшо номеран йоча сымыкте школын тунемшыже Владимир Бенца. А вот кылыште йӱклымаш номинацийыште Таисия Токарева эн шуко йӱкым поген. Сеҥыше-влакым телерадиокомпанийыште саламленыт да партнёр-влак деч Йошкар-Оласе хладокомбинат, Махаон ужалыме пӧрт да Этажи федерал недвижимость агентство деч сай пӧлекым кучыктеныт. Акцийышке пурышо видео ден аудиом Метр телеканалын эфирыштыже ончыктат, Метр ФМ ден Марий Эл радиошто колтат, тыгак соцкылышке луктыт.